Apa itu batuk? Batuk yaitu mekanisme terhadap tubuh dan gejala suatu penyakit dan reaksi tenggorokan terhadap makanan, debu, asap, dan lendir, dan sebagainya. Etika batuk yaitu cara atau aturan penting yang dilakukan untuk mengendalikan penyebaran infeksi. Tujuan etika batuk yang pertama adalah agar tidak menyebar ke orang lain. Yang kedua adalah mencegah terjadinya penyebaran virus di udara dan lingkungan. Apa itu batuk efektif? Batuk efektif adalah metode batuk dengan benar, di mana energi dapat dihemat sehingga tidak mudah lelah dan dapat mengeluarkan dahak secara maksimal. Tujuan batuk efektif: 1. Membebaskan jalan napas dari hambatan dahak. 2. Mengeluarkan dahak untuk pemeriksaan diagnostik laborat. 3. Mengurangi sesak napas akibat penumpukan dahak. 4. Meningkatkan distribusi udara saat bernapas. 5. Meningkatkan volume paru. Dan yang terakhir, memfasilitasi pembersihan saluran paru. Saya Deni Lestari, di sini saya akan menjelaskan teknik batuk efektif. Yang pertama adalah kita tarik napas dalam sebanyak 4-5 kali. Lalu pada tarikan napas dalam yang terakhir, tahan napas selama 1-2 detik. Angkat bahu dan dada dilonggarkan, serta batukkan dengan kuat dan spontan. Lakukan sesuai kebutuhan. Baik, saya akan mencontohkan caranya. Yang pertama kita tarik napas dalam, lalu tahan 1-2 detik. Nama saya Mira Adina. Prosedur: semua pasien, pengunjung, dan petugas kesehatan harus dianjurkan untuk selalu mematuhi etika batuk dan kebersihan pernapasan untuk mencegah tersebarnya sekresi pernapasan, yaitu cairan yang keluar dari hidung dan mulut dengan cara 1. Saat batuk atau bersin, tutup hidung dan mulut Anda dengan tisu atau sapu tangan atau lengan baju di bagian sisi dalam. Kedua, segera buang tisu yang sudah dipakai ke dalam tempat sampah. Ketiga, cuci tangan menggunakan air bersih, sabun, atau pencuci tangan berbasis alkohol sesuai prosedur. Keempat, gunakan selalu masker bedah bila sedang batuk. Kelima, tindakan penting ini harus selalu dilakukan untuk pengendalian sumber infeksi potensial. Saya Dwi Septa Wulandari. Hari ini saya akan mengajarkan etika batuk saat Anda batuk dan bersin. Yang pertama, tutup hidung Anda dan mulut Anda menggunakan tangan. Kedua, tutup hidung dan mulut Anda menggunakan tisu. Setelah itu, buang tisu ke tempat sampah. Ketiga, menggunakan siku bagian dalam. Keempat, saat Anda batuk, jangan lupa memakai masker. Pakai masker yang benar, cek. Jangan seperti ini ya. Apalagi seperti ini. Yang benar, seperti ini. Menutupi hidung sampai bawah mulut. Tanganmu dengan sabun atau hand rub dengan air mengalir.